Валерий Гергиев ертсе пыракан Мариинский театрӗ Мӑнкун фестивалӗн концерт программипе ҫак кунсенче Чӑваш Ене ҫитрӗ. Ку музыка уявӗ ҫулсерен Раҫҫейри тӗрлӗ хулара иртет. Кӑҫалхипе 20-мӗш хут. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче Мариинский театрӗн артисчӗсем ӑнсӑртран лекрӗҫ тесен те йӑнӑш пулмасть. Пирӗн ентеш пулӑшнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Мариински театрӗн ӳнер ертӳҫипе, тӗп директорӗпе Валерий Гергиевпа уйрӑм тӗл пулнӑ вӑхӑтра Мӑнкун фестивалӗ Чӑваш Ене кӗтмен ҫӗртен килсе ҫитни пирки калаҫрӗҫ. Мариинкӑра ӗҫлекен Даниил Трифонов пианист пирӗн ентеш иккен. Пултаруллӑ каччӑ 5 ҫултах фортепианопа туслашнӑ. Халӗ Даниил 30 ҫулта ҫеҫ пулин те тӗнче шайӗнчи тӗрлӗ сумлӑ конкурсра ҫӗнтернӗ. Вӗсен хушшинче Варшавӑри Шопен ячӗллӗ, Тель-Авивра Рубинштейн ячӗллӗ, Мускаври Чайковский ячӗллӗ музыка конкурсӗсем. Вӑл Грэмми премийӗн лауреачӗ. Ярославль, Хусан, Екатеринбург, Омск, 20 ытла хулана ҫитме палӑртнӑ Мӑнкун фестивалӗпе Ленинград артисчӗсем. Шӑпах ҫавнашкал ҫул ҫӳрев вӑхӑтӗнче кантӑкран тимлесе пӑхакан Даниила курсан Валерий Гергиев «Мӗн пулчӗ, мӗншӗн эсӗ тунсӑхлӑ?» тесе ыйтнӑ. Кунта Чӑваш Ен хӗрӗсем, унта манӑн ентешсем, аттен тӑванӗсем пурӑнаҫҫӗ, тенӗ арҫын. Ҫапла Мӑнкун фестивалӗ пирӗн республикӑна ҫитнӗ. Билетсене чӑваш кураканӗсем 2 кунра туянса пӗтернӗ. Даниил Трифоновӑн аслашшӗ Петр тата асламӑшӗ Манияфа Трифоновсем Чӑваш Енре пурӑнаҫҫӗ. Ытти тӑванӗсемпе пӗрле вӗсем концертра пулчӗҫ. Даниил хӑй Чулхулара ҫуралса ӳснӗ. Мускавра тата Америкӑн Пӗрлештернӗ Штатӗнче Кливлендра музыка ӳнерне вӗреннӗ. Чӑваш Енри куракан умне пӗрремӗш хут тухрӗ. Ҫамрӑк музыкант Дмитрий Шостаковичӑн фортепиано тата оркестр валли пӗрремӗш минор хайлавне вылярӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн сцени хальччен 30 опера тата 25 балет фестивальне йышӑннӑ. Кунта пархатарлӑ куракан. Сирӗн концерта эпир питӗ кӗтрӗмӗр, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ хӑнасене тав тунӑ май. Раҫҫей халӑх артисчӗ Валерий Гергиев Шупашкарта пӗрремӗш хут концертпа пулни ҫинчен каларӗ. Малашне Мӑнкун фестивалӗ иртекен хуласен карттине Чӑваш Ене кӗртес шухӑш пуррине палӑртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫитес вӑхӑтра Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне кӗҫех юсасси ҫинчен каларӗ. Эдвард Григ, Петр Чайковский, Дмитрий Шостакович хайлавӗсене итлесе киленнӗ куракансем концерт вӗҫленсен тӑвӑллӑн алӑ ҫупса ӑсатрӗҫ артистсене. Ҫапах та саланма васкамарӗҫ. Сумлӑ ентеше Даниил Трифонова алӑ пустарас, унпа сӑн ӳкерӗнес текенсем черет тӑчӗҫ. Ҫу уйӑхӗн 17-мӗшӗнче фестиваль Мускавра вӗҫленет. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Николай Скворцов.